Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Sekolah Dasar Negeri Kebun Bunga 9 Banjarmasin yang berada di kawasan Jalan Citrawati, Kompleks Setia Kawan, Kelurahan Kebun Bunga, Banjarmasin Timur terbakar baisukan Minggu 1 September 2024, sekitar pukul 8 lewat 30 menit Waktu Indonesia Tengah. Terlihat gedung sekolah berlantai dua tersebut, empat ruang kelas wan ruang kepala sekolah serta ruang gurunya mengalami retak wan rusak parah. Kada hanya ruangan di sekolah nang terdampak kebakaran, namun posyandu wan musola jua umpat terbakar. Sekolah Dasar Negeri Kebun Bunga 9 Banjarmasin nang berada di kawasan Jalan Citrawati, Kompleks Setia Kawan, Kelurahan Kebun Bunga, Banjarmasin Timur, terbakar baisukan Minggu, 1 September 2024, sekitar pukul 8 lewat 30 WITA. Terlihat gedung sekolah berlantai dua tersebut, empat ruang kelas wan ruang kepala sekolah serta ruang guru mengalami retak wan rusak parah. Kada hanya ruangan di sekolah nang terdampak kebakaran, namun posyandu wan musola jua umpat terbakar. Ketua RT 17 Kelurahan Kebun Bunga, Muhammad Effendi, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, kobaran api diduga berasal dari Bank Ratik Setia Kawan nang keberadaannya kada jauh matan lingkungan sekolah. Oh, itu sudah kelihatan sudah besar tadi. Cuma anak-anaknya melihat. Anak-anak melihat. Ya, terus ada ibunya lagi yang melihat tadi. Itu bukan orang bakar sampah katanya, itu bank sampahnya yang terbakar. Oh. Sudah di atas katanya. Ada aktivitas apa? Ada aktivitas di bank sampah? Kada ada, kada ada. Hari Minggu ini pas kadada aktivitas di bank sampah pian nih? Tiap hari ada Oh, sebenarnya tiap aktivitas. hari ada. Cuman kan hari ini kan Minggu, kada ada yang ngantar sampah gitu nah. Kita di rumah juga, di rumah. Mungkin kalau asal api sendiri mungkin ada tahu lah pian kenapa Dugaannya. Dugaannya mungkin. Kada kawa memprediksi pang kita lah. Ya, bujur, bujur. Tapi kalau untuk yang terbakar sendirinya apa aja mungkin? Bank sampah, apalagi Bank sampah ini sekolahan kan samping ada. Oh iya, iya. Sekolahan. Terus di sini ada juga ke mana? Ini apa nih, Pak RT? Posyandu. Oh, posyandunya kena. Anggota BPBD Banjarmasin, Denny, memadahakan dampak dari kebakaran mengakibatkan posyandu wan musola mengalami rusak parah, sedangkan gedung sekolah mengalami kerusakan antara 15 sampai 20%. Jelaskan berapa yang terdampak ini sendiri? Untuk musibah hari ini yang terdampak satu buah bank sampah habis ini 100%, sama yang rusak ringan dengan sedang posyandu dan sekolahan. Sekolahannya tuh kalau dilihat tadi berapa ruangan yang terdampak? Yang terdampak sekitar 10 sampai 15% yang terdampak. 15%, 10 sampai 15% pastinya lah. Ya. Tapi kalau untuk ruangan masih belum tahu lah. Ya, masih belum tahu lah. Oh. Kalau sekitar lima ruangan mungkin lah itu. Kami belum mencek ke dalam. Oh ya. Tapi yang jelas yang dampaknya itu tadi kena api sendiri kan, lautan api atau Ya, seperti apa? Kena api. Oh ya. Kalau ini sendiri musibah ini terjadi karena apa? Mungkin sudah ada informasi? Kami masih belum bisa Belum bisa memastikan lah. Kalau kira-kira kerugian masih belum tahu juga berarti. Sama. Info sementara nih, titik api itu awalnya dari bangunan yang mana sih? Untuk titik api masih dalam penyelidikan kami. Kami tidak bisa memastikan dari mana, dari mananya. Kalau dari masyarakat, dari bank sampah kah atau dari sekolah atau dari yang posyandunya? Kalau informasi masyarakat. Informasi masyarakat ya kemungkinan dari bank sekolah kan ini habis. Oh, bank sampahnya lah. Ya, bank sampah. Kepala sekolah nang handak dikonfirmasi sedang kadada di tempat kejadian, menurut habar dari guru nang bersangkutan sedang berada di luar daerah.